TOK FM Euro Conchita Extra nadaje. Zapraszamy. Nasze radio TOK FM Euro Conchita Extra nadaje. Teatr Sabat, ale jesteśmy na ulicy, proszę Państwa, Foksal 11. No i tam ten budyneczek na środku, biały, jasny, no to galeria Propaganda, galeria Atelier. No same dzisiaj były niespodzianki. Nas spotkały. Bardzo piękna wystawa staruszki, która znowu jest podobna do Żydówki. To więc ja nie wiem, co ten Janek Witek powie, ale on jest psychiczny. Dajcie spokój człowiekowi, który ma schizofrenię, prawda? Dajcie spokój Jankowi Witkowi, który ma schizofrenię. Dajcie spokój Jankowi Witkowi, który ma schizofrenię. Także Państwo zobaczą. Tutaj mamy ten teatr Sabat. No i Leszek, ginekolog, jeszcze przed śmiercią powiedział: Elżbieto, ty moja tancerko operetkowa, ty moja tancerko baletowa, przegrasz życie, jak nie zapiszesz się do rewii Małgorzaty Potockiej. No tutaj, gdzie mamy jaki numer? No zobaczmy. No zobaczmy, że ta rewia Małgorzaty Potockiej, proszę Państwa, no to jest tutaj, proszę Państwa, Teatr Sabat.